APHLC Ratcharia tumpen jiri kindeng along kangdang amai lapen 6 idul pathak chirok tok amai kapaman pon. Madhuram terang arong along towar ke waka pathak rong situr paksi kacesong. Arnisia Parman Soarlo atumapan football friendly match kapatupon. Karbirong saramaya tum ke hang TVDC ke hang along APHLC atum penta chikroidu. Aprang se birta kelara do anaphan kardom bajirlo kardom non birta than je bang sami ojang terang pi non arju ikha birtang tompen. Ji tini phaing gore ke thomarni APHLC Ratcharia tumpen nijang karbiang long Amreng constituency ke parlo jiri kindeng hempu mukrang patho aklamalong siksidul aputhak cherok tok lapen kangdang amai kapaman pon. Amreng constituency committee maipu lovely hansepensi mai japahempu ponlo. Bangso mayalong aluhia manpen APHLC maipu je ai kathar chun bang sarkiri rongphar lamjai sarpo angtong inti vothar langsoel e maipu bikrom hansela pen penang anke thigiding atum chetongdu. APHLC Ratcharia songja po songja piatum ki claim ke dam ke mission lapen APHLC Ratcharia phaning ka chethegi dojok BJP Congress ESDC longpen don troxi kebra sirke batum methang party long chi udungsi APHLC long nang chipa ogdun la don troxi kebra sirke APHLC long nang chipa ogdun atuma phan APHLC Ratchari tiripia maipu je ai kathar pensi dengpon lo jiri kendeng along APHLC pen kangdang amai along don troxi kebra sirke batum APHLC along nang chipa ogdun erlo lapen jiri kendeng hawar pen APHLC along nang chipa ogdun nang jetum ing artang lo athe jiri kendeng hawar along ki ang tonara da tumta APHLC atum saide lo pusi APHLC Ratcharia maipu je ai kathar pen pachingi pon jiri kendeng pen ransing teron karbilong le berta APHLC atum mass joining program dolo dak jiri kendeng lapen mass joining along bang don troxi kebra sirkep amunit atum adon atum dak APHLC along nang join dun ke ong nei ke BJP pen lapen Congress pen nang join dun lo pen ESDC abang dulu ne odok ESDC pen taduk CPIML pen taduk pini na join dun na si non dak ke jiri kendeng ke aku nang join dun nang gilang ke avelo rokom APHLC long si nang join dun lap le inut bang ini hala hemsu ko curi dun atum doi lang mene desar pini labang so mai long armung ka chetong kon bak doi dak ni tum ke jetong ka kalakha teng ke suri hinira pharoner kepra trok kep lo arkom kidu pini dak ka jetong desar ke bang jilang MP election hot nangli kon avode long pensi nangli chipa hai poning thelo nilitum la inglong arat atum anke kivira nathusi dambom lo la pen ohomia tumta kivira nathusi dambom lo la posi non ke kivir wedentia pan ke inglong arat atum an karbi chot kelilo inglong arat atum an la pen ke ohomia tumta mathalo kisik lo la si nilitum APHLC atum si ke ong mua vote ke longpo kusin tum matha hala bongo sena la pen bang akai kecil tu angbong adat lo kecil tu angbong tala ta ohomia tu mabang kali hala UP pen Bengal pen Bangladesh pen ke bang atum Bihar pen ke bang atum hala tum geni tu hanang pipe dia ta tek athema hala tum ke ili tu long le lok sina ke thidun lo ka tum ya Karbiang long ta chingthurdun olo pusi non BJP sarkar kachari tumpen rada tuma phan than ponpon bonda ahok pet Karbiang long ka chingthura bang towar inghan kanglit kang therpen kacheleng nang bang sojok madhuram terang rong arada tum kachisong sai kedengpon
Lakhain ko rapli Deopani constituency ke parlo arnam lang pi Madhuram terang arong rong kacukimpon ke damtang krisir kebra phokebra hinya ningkan penlo lapen la sorong arta ningkan troksi kebra isi pleng dera pita sorkar pen thangnat kaching thoramo longpon pila langdami karbiang long autonomous council arta ningkan troksi kebra isi an pleng etanglo la so pita mi Deopani isi constituency arlo Madhuram terang arong along abangkit thangnat kaching thora sayamu abipin la Pinpur dami ke damtang MLA kilik MEC kilik aro yahut liputi vote ke chohangaphan lamdok lamthu towar melang hemso hehui nang pipopu lamchak chichak ponpon bonda labang so lamchak bangki lam ke joy son pamander lason si Madhuram terang arong aradatum akiduga kisung ningkan troksi kebra isi an chichak ponanglo jasemet kaiki kisugi un ekache ponnang anchotakali usumaratum logacharli aphan ke dam ke wang japhan towar mission kavi mission ki juna langavi kisu kachilang hem kavi pendang lok penang anakisung thidung dulang Bangsolong Madhuram terang arong atowar lang bunglang plet higia son mande rajok nimali atum aning kipung pento warang bongalong sokanta iponderlo Popia bori voltan lo, kali voltan pedang lo, pini di tomak lo ke, ada ke, karbiang lo, AMP, di buki belangko ke kamro ke, rong lo, tidur kisung, tomak lo ke, sekolah lo ke, lahai kimat kadang ke, lahai apa saya di tomak lo pipe. Dak Deopani angro along sangti gipur amohol sitamedo. Labang so mohola tum an sitame gari ke la Madhuram terang arong si wang chorlo la so ki wang ajoy ni sitame penang an atowar ke hinolo mukut mohanto nili phanang si chaklo mukut mohanto nili phan ke dam tang asengka nili phan ke nang si chak আপোনালোকে গাঁও রাস্তা মহলৰ কাৰণে বন কৰি দিয়ক আমি ৰাস্তা দি দিমপু জংসি আহাক আলাং লি আমি আলাম চো চিপিজি পুলতাংতে নিলি তুম মহল atowar bang ya rong atowar bon check po Pinna penmat towar adak nak towar dak diklaim phan hormu napak lo mohol nil tum boncek ko la si mohol atum hana chunungri ke lahan lo je labang so towar long sangti kero hem kong long bang napakong long lede ji phansi chunungri lo on kidu barin bothi sani tum me asota keba mukur dan tum phaida lo le phaida lo lata phaida lo tum bhuse ekdom onga so pen ke sorbon tan tum phaida mumin da wang lo Bilo, hima meliang om, gal. Dara itu apa deh kimi belum mati. Lawan dan puan dan itu mana bilo isi atau pik isi mal isi mana nang pipelang. Kopi pun orang ke lagi. So, dalam soal karbi tim tu mana tuang orang. Oh, fees kami ni cuni lok. Dalam soal yang si wang nanti cuni lok po, lasi ni po. Lakha krisi langpher constituency ke parlo utor phonglok pe jengbi pathok lamalong nihang club atung pen chepatu pi pongsi arnisia farman swarlo atuma fan football friendly match kapadupon labangso football friendly match kapathu ponalong aluhia manpen em Madhuram lekthei langpher kar birisonim so teran LRN maipu sonju tokbi ronga sarpen chenglok kethegi ding atum nang chitongdu Swarlo atuma fan football friendly match kapathu pon along kacherap dun laki em Madhuram lekthei ahin pen kecheng sianong tangka suri ke thom pajirdun lapen hinianong tangka suri hini kipidun laki LRN maipu sonju tokbi ahin pensi kipidun Labangso surihinian nong ke pajirdun laki karlitang harbamon terang amen pensi pajirdu. Lapen em Madhuram lekhe hin pen kaning je ponthu laki prapjin pen swarlo atumaphan football tournament kapathu bi ponthu ji pusi pachini pon. Lapen hang club dili terang atum ahin pen setame em Madhuram lekhe phan kachuru pajirdu.
Bolong komaji pen Rajesh Ronghang Karbilong Rebirta. Phong Lopet, Tor Phong Lopet, Nihang Club, Coyang Tonorong, Tor Phong Lopet, ini dah Nisi Farman, Soaluso tu makan football di championship, mate friendly match lo, do big bigong busi, lah si Unity fan lo, mate anti fan lo, asal tu je fan, ada tu ni company patu di pon itu, kasi penan muni cetong ni ngarok pigan lo hasil lason cepat hidup anak setame hawa anak setame perang ini tuh teglong long solo so patu sitan lon penangan dolo solo so nat cepat tu ini tuh teglong le rong lo setame perang rong ajon tak solo so tumta patu cihumpe sitan lon penangan aja iding aja lo sinon aku thot solo so tum hanta khela nat paciung ye pani tum bori pon lo sinon kebangi dang ni litu sia turnamen bipo aso tor Phong Lopet hawar lo mane labang so hawar nong the tan bate labang so hawar ke kim cheng ahu ke do kesar mane la so men pen kami ni tunda ke patu pa ke pabili pa kami ni litu ni pa ta se problem kan ada patu bi pon di la sok ta ro bilang ada so ro ne ada ne do bi ma di so pani ni patu pa ni di pon ni la jeng gerong ilkis kura theno ke pathua klamalong mesen pen arnisi solo football ke pathua cepate nihang club pen atum cepati di pon pen pangrum pon se pini pathulo mesen pen pachun ponlo lapen ladak kaching honai langpher MSC sar modhuram lethe lapen langpher disunim so terang sar sonjutok bi alang letum hirjumi nange pidunja kong nanga pidun pen pini labangso khalan tu mesen men pachun ponlo lapen labangso ke pachu bom anong e keron amai long stame penangan mesen alam mesen pen alam alangli yem sar ke hai thankang lo lapen ladakara dapan kidu ke thak ki mesen ye pan longlia pota pan stame mesen pen prabjin pen nang klem pipo pu kadok wera thenglu alangli lamchak pikang lo asalang li pan lada utor Phong Lopet arat kado kabe suri arat tamerang lipan hirjumi pajir lo curu iglo kasi alang li anso se kewang ji lang apor stami mesen pen ki klem thegi pan lada utor Phong Lopet arat tum arnam pharu long hirjumi hang si alang lipan curu pajir dun lo Karbiang lo Autonomous Council tumpen VDC ka pachun ji palong Karbirong Saramay tum chikroy dun thek the pupen ka chisong sayanta dengpon lo Karbirong Saramay tum VDC along chikroy dun thek the palong EPHLC Dhansaria tumpen Karbirong Saramay along kihang ponalong chikroy dun pusi phirangki amayalong EPHLC Dhansaria tumpen pachinipo Karbiang long ke siksidula longri lasi methang jutang jubat bisar kindar nangja phananta ketok dak dulu tangka joinya phan VDC mati panchayat kapaman ponji palong ke EPHLC Dhansaria tumpenta chikroy dun thek pusi phirangki athingnu nang pachini pon ni donang kolo lasi lain do alam bangke non hejong rong asara tumta jela ponchayat alama aputha bang rong asara tumta aninge dok de chepaklang lasonak thang sini tum 19 thon siri constituency pen ni tum EPHLC pen hita me ni tum tala sobang ke chidon don de athema ili tum hana paklang tang la pen ke ili tum han hong mithala long ki tok ta du la solang bang ki je li tum Ladakh 6 schedule area bang ke 1954 ahut pensi aronang thik piat lo la soron ta ne li tum kalmayo Julai 13 tarikh ni konsil pen pangdak lo rat kadu kami solang do da sini lo lasi laso sini lo rapi konsiler pangdak de rapi paklang de rapi ta aku non poncha da bangke non ai ke theke dinga tung la konsiler long ke do tung bangke lata alang tung ke chedon dun mate alang tung ke kroidot la busan sang thek thek long lok lo lasi ason tinamat EPHLC tum ni tum EPHLC song ne kaita ni tung ke pang thek dun loji la ke chok je ke lasilanon ponchayat la sonak thang lo ponchayat pu sar jai gathar ta nang than lo ponchayat pa mining ko pilo ponchayat committee bang thok kwalam ta res media long ta pilo ni tum la thek long lo pe ni tum la agamra tum hanta rong sar atum hanta isi alu pilo hong bidan alu pilo
laso puta ka bangke kopu son si alang litum laso bangke kachikroy dum theklang ma lanon jitu rat cari bom konsil ke do tum ta athema alang litum lanon MP punon la penakonon la tuliram ronghang punon alang litum kachisong tang le mati ho alang litum kachisong tang ajat mai arjap thipo la pen galang litum kachisong experience ke do tang longri long pat la pen khay phan kachiraji la so bangke experience ke do tang voi phit sita mi alang litum laing hoi kang ni long pen ke halai ting ni lapsi kai tala tangka tuar selang ding la busong sang thek thek long lo non athema hemsu ke tangte ta jongsi ke patangte do kok pulote ke nepji pu lata hemsu ke tangte ta penan do towar lata arong tin arni vangan nis lelang ta kai ta towar ke tangte lo busong si thek long ako ilitum la do piglo non hala solar project la sonak thaglo solar project la rathur pak hala ta chisong lu nangko alang litum ku pisil hai chini alang litum ke chisong tang experience ke do tang le mati karbi longri long pa la pen khay phan ke raji pu ge alang litum da ka chisong tan ngla sila hai experience ke do po ma pu voi phis da ma alang litum la song keng te delo no bangke la kai da la tangka to war silang ding lo tangka ke long sikenang la pen alang ing hoi ni long tiga bangke cholong nang po hem rit gari gura lahe hampurti chitik long nang pola son alang litung ke nona kam long gang thek long rong lo la si la non rong sara tum jitu ka song bo malong ni tum APHRC bendani tum ta chedon long de la bangke athema la ta ke hong bidal long masike tok ko 1954 ahut si lage bangaro nang thik pier lo la so ro nang thik pideta pinya birta lan si kang ton lo kardom